Cześć, siemanko, witam serdecznie, znany kanał Ciupiałem po naszemu. A w dzisiejszym Info Express vlogu chciałbym Was zaprosić na tą grę. W tle jest Battlefield 4, już dawno ogrywany, takie tam, ale pogromcę trochę na live'ie. Troszeczkę sobie spróbuję zagrać w Rainbow Six. Ja. Oczywiście Call of Duty. Ja. I to dzisiaj, no, takie niespodzianki dzisiaj na kanale. Oczywiście to będzie wszystko na Twitchu. Może mi się to uda, zobaczę jeszcze, żeby wziąć i to wrzucić na YouTube do Was. No ale tak bardziej zapraszam na Twitcha. Jak to po kolei będzie z tymi grami, to Wam dokładnie nie powiem, bo sam nie wiem, ale planuję też dzisiaj, o jak to fajnie wygląda, planuję dzisiaj też Wieśka pograć, no może tak, Wieśka zagrać, God of War, też by trzeba było coś ruszyć, bo długo nic nie grałem, no i w Mafia tam, kurde, chyba że godzinka pograł, też by trzeba było to coś tam obcykać. No dużo jeszcze tego jest. Aha, jeszcze takie jedno przypomnienie, tak żebym nie zapomniał Wam powiedzieć. Twitch, Sprzymierzenie Gaming, tam bardzo Was zapraszam serdecznie. Okazyjnie też tam czasami będę streamował. Ale dzisiaj z najważniejszych rzeczy jest tako, że Banboy tam będzie grał. Nie wiem, czy właśnie w Battlefielda 4, czy w 1, ale coś koło tego i może też tam jako cichy gracz dołącza do niego. Jeszcze tak dokładnie nie wiem, jak tam plany się pociągną. Także taką garść informacji. Mi tam zostało 97% instalacji gry online. Także dobrze, super. No i co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Odwiedzajcie mnie tam na Twitchu. Coś tam produkuję. Strasznie. Jakieś błędy mi tam wyskakują. Dobra, nieważne. Co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Weekend idzie. W sobota może będzie jakieś sobotnie granie z widzami. Właśnie. I jeszcze najważniejsze. Napiszcie mi pod filmem komentarze, jeżeli ktoś to w ogóle ogląda. To napiszcie mi komentarze, kto tam posiada którąś z tych gier teraz wymienionych, znaczy wcześniej, i czy by chętny był na granie. Tak przy okazji chciałbym pozdrowić wszystkich widzów, a szczególnie Stanleya. I chyba to będzie tyle. Pa, pa.